Аԥсны зхы ақәызҵаз аԥсуа ҵеицәа анышә иахьамадоу Ахьӡ-аԥша апарк есымшааира амра хаа ахаԥхоит, иаакәыршаны шәаԥыџьаԥла иҭалаҳауп. Афырхацәа рыхьӡ акамыршәразы апарк есымшааира анапы адкылоуп. Уи аԥшӡара ацҵаразы, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан хабарда ибжьаӡыз ргәалашәара аҳаҭыр азы аҭыԥан аҵлақәа еиҭаҳан, Аԥсны анацәа рхеидкыла аԥшьгарала. Ари даара акрызҵазкуа усуп, избан акәзар, ҳара иҳуалӡам убарҭ рхашҭра. Есымша абри апарк аҿы иаҳзааиуеит еиуеиԥшым асасцәа, иара ҳара ҳанацәа, зыҷкәынцәа ҭахаз роума, рҭаацәарақәагьы зегьы абри апарк есымша ахылаԥшра аҭахуп. Убри аганахьала ҳаргьы цхыраагӡак ала, акциак ҳасабла ҳаргьы маҷк аҟара ҳлагала алаҳҵар ҳҭаххеит. Ашәаԥыџьаԥ реиҭаҳаразы акциа амҩаԥгара азгәаҭан аԥхынразы, хабарда ибжьаӡыз ргәалашәара амш аҽны инақәыршәаны. Аха усҟан иҟаз ашоура ӷәӷәа иахҟьаны аиҭаҳатә ашьапы амкра алшон. Убри азы избан ҭагалан ахьаиагара. Анацәа рхаҭа рнапала еиҭырҳауаз ашәҭ ҵлақәа ирыхӡыӡо ршьапы анышә ақәрыԥсон, иаразнак рԥашә рышьҭразы аӡы рыҵарҭәон. Сыҷкәын абра дыжьуп, апарк Славы. Хабарда дыбжьаӡны дыҟан 21 шықәса. Мартовское наступление аҟны иҟаз иакәын. Нас дырԥшааит Красный Крестала. Абас, нас ҳаргьы, нас ара иара ихаҭа иҩызцәа џьара дахьжыз, ҳаргьы ус иаҳҭаххеит ара даҳжьырц. Иахьа сыҷкәын иҳаҭыр аҟынтәи сара ара сааиуеит лассы-лассы. Сгәы ҭынчуп уажәы, даҳбеижьҭеи, нас ара дышжу здыруеит азыҳәаны, даҽакала сгәы ыҟоуп, сгәы ҭынчҵәҟьоуп аиаша азыҳәаны, иҩызцәа ахьыҟоу дыҟоуп. Сара исҭахуп, аиашазы, дара рыԥсы зқәырҵаз Аԥсынтәыла убри ибзианы, ишахәҭоу еиԥш иҳамоу ахьыԥшымра нагӡаны, аԥсҭазаара бзиа ажәлар ироурц, зегь рыла ҳгәы ҳаигәырӷьоит убри. Насгьы иаҳмырԥхашьар ҳҭахуп ҳхәыҷқәа. Еиҭаҳауп ишәҭуа аҵла хкқәа хԥа, лагер Стремя ҳәа изышьҭоу, Евгениа ҩба, Кедр Повислы ҩба. Аҵла Кедр атәы ҳҳәозар, уи аҩыза апарк аҩныҵҟа еиҭаҳаӡам. Ианаазҳалакгьы зыбӷьы камԥсо ҵлоуп. Лагер Стремя акәзар, Аԥсны акырџьара иубарҭоуп, еиҳаракгьы ианышәҭуа аамҭазы. Учитывая, что это очень значимое событие, поэтому парк Славы был выбран не просто так. Здесь ландшафтник разбила, Нала Мирзаян разбила с утра нам планировку, поэтому здесь всё спланировано, и вот сегодня пройдёт такая акция. Кедр, конечно, растёт медленно, но это очень красивое растение, можете посмотреть. Думаю, что, слава богу, будем ухаживать, чтобы всё это прижилось. А лагенстремию, мы все её любим, знаем, это называем в простонародье сирень индийская, да, но это лагенстремия. Посмотрим, какое будет цветение, когда нам сказали, что очень красивые цветы. У неё же разные оттенки. А Евгения, она цветущая, вечно зелёная, происхождение Бразилия. Очень прекрасно она себя чувствует в нашем субтропическом климате. Ещё и ягодки бывают. Аҟәа ақалақь ахадара ари аус иаҵанакуаз ахарџь ахахьы иагеит. Арҭ аҵлақәа иаарласны ршьапы ркуеит, шәҭыла иҩычахоит. Анацәа рнапала еиҭырҳаз ашәҭ ҵлақәа рыфҩы хаа апарк еимнадалоит. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра.